Komunidade husu governu atu hadi'a estrada husi kapitál munisípiu Covalima ba postu administrativu Maucatar no Fatululi. Timor-Leste ukun-an tinan 20 resin ona, maibé komunidade sei kontinua halerik kona-ba estrada husi kapitál munisípiu ba postu sira, tanba governu seidauk fó atensaun. Tanba ne'e, komunidade husu governu atu hadi'a estrada sira ne'ebé liga kapitál munisípiu ba postu sira, nune'e bele fasilita transporte públiku hodi tula komunidade nia produtu lokál ba fa'an iha merkadu. Ida-ne'e sira sukat. Ida mai sukat, ida mai sukat, maibé realidade la iha. Ami populasaun Maucatar tomak fó hato'o ba estadu, bainhira mak atu halo estrada ne'e di'ak. I ida mai sukat, ida mai sukat, husik hela de'it ne'e tanba saida? Iha tempu uluk, ema dehan katak Maucatar ne'e ema funu-na'in hotu. To'o agora boot ida mai sukat, kompañia ida mai sukat, husik hela de'it hanesan ne'e. Estadu nia hanoin halo nusá? Ami povu nia ezijénsia hakarak estrada di'ak. Maibé ida mai sukat, ida mai sukat, husik de'it ne'e, iha be nasionál ne'ebá ne'e atende sira ka lae? Ai tanda ba mean ne'e de'it. Ne'e tanda nafatin sa'e mai ne'e, mai sira luran la halo ida. Udan boot mai ta, hodi rai henek mak mai tat sala-sala, aat nika. Oh, motór sira, kareta sira, nai maka, nai monu-monu ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Diresaun Servisu Munisipál Obras Públikas, Sidónio Gusmão, informa, estrada husi kapitál ba postu sira sei hadi'a faze tuir faze, bazeia ba orsamentu. Estrada rurál sira iha postu Fatululik, Fatumea, postu Suai, daudaun ne'e iha hela prosesu tenderizasaun, i fiar katak tinan ne'e faze ida ne'e bele la'o liu, i depois hein tan, 2026, 25, ita sei iha tan implementasaun estrada rurál nian. Agora liga mós estrada nasionais. Estrada nasionais mak kategoria sira husi estrada husi munisípiu ba iha postu. I ne'e mós daudaun ne'e ita iha ona planu. Maka postu Maucatar, husi postu Suai Vila ba iha postu Maucatar, husi Tilomar ba iha Fohorel. Inklui mós postu Tilomar ba Fatumea. Estrada sira ne'ebé maka temi ne'e estrada ne'e kategoria grave, i ita sei tenta, Obras Públikas Munisípiu tenta para oinsá estrada sira-ne'e iha mandatu nono governu bele implementa. Ministru ho nia xefe unidade, 2025, prevee osan ba estrada postu Maucatar. I fiar katak kuandu prevee ona, iha prosesu ne'e bele la'o, iha entra iha 2025 bele tama. Iha estrada lubuk ida, maka agora tama iha planu, mós ne'e 2025 mak ita ko'alia, ne'e ka? Depois de Parlamentu aprova tiha, mak ita sei ko'alia iha 2025. Munisípiu Covalima iha postu administrativu hitu, suku 30 no aldeia 200 resin. Estrada iha munisípiu Covalima ne'ebé sei hadi'a hamutuk kilómetru 200 resin. Abraão Amaral, GMN.